Shalom, selamat pagi. Selamat kembali kepada YouTube channel Sarura Bangkit. Pada pagi ini, sebelum kita masuk dalam renungan kita, mari kita berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami di surga, kami menyerahkan renungan kami pada pagi ini ke dalam tangan Kau, agar Kau mintai kami dari awal hingga akhirnya renungan kami ini. Kami berdoa menyerahkan setiap mereka yang akan mendengar, berikan mereka hati yang sedia, hati yang ingin mendengar firman Kau Tuhan. Dan ini kami serahkan dalam sesi pujian dan penyembahan kami kerana tangan Kau dari awal hingga akhirnya, agar Kau mintai kami. Terpuji nama Kau Tuhan, dan Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita naikkan lagu ini, Diam di Hadirat-Mu.
Selamat pagi semua, saya Reverend Chan yang melayani di Gereja Methodist Trinity. Dari pagi ini saya akan berkongsi dengan kalian sepanjang minggu ini. Dan hari ini adalah hari kedua bulan Oktober. Dan pagi ini kita akan sama-sama membaca Wahyu bab 2 ayat 12 sampai 17. Sebelum itu mari kita sama-sama berdoa. Bapa, kami serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu. Mohon Bapa Engkau berikan kami inspirasi supaya kami dapat makanan rohani dalam-Mu dan dapat sama-sama bertumbuh secara rohani. Jadi Bapa, pimpinlah kami. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amin. Jadi hari ini punya tema adalah siapakah nama anda? Siapakah nama anda? Saya mungkin tidak tahu siapa yang lihat di hadapan handphone kamu, tapi kalian boleh kenal saya lah. Nama saya Chan Choong. Dan pagi ini kita akan membaca Wahyu bab 2, surat Wahyu bab 2 ayat 12 sampai 17. Wahyu bab 2 ayat 12 sampai 17. Biarkan saya baca untuk kalian. Tulislah surat ini kepada malaikat jemaat di Pergamus. Inilah perkabaran daripada Dia yang memiliki 9 pedang tajam bermata 2. Aku mengetahui tempat kamu tinggal. Di situlah iblis berdabda. Kamu sedia kepadaku, kamu bahkan tidak menafikan kepercayaan kamu kepadaku. Semasa Antipas, saksiku yang sedia itu dibunuh di tempat iblis tinggal, tapi aku mencela kamu tentang hal ini. Beberapa orang antara kamu mengikut ajaran Bileam. Dahulu Bileam mengajar Balak, menjerumuskan umat Israel ke dalam dosa dengan memujuk mereka makan makanan yang telah dipersembahkan kepada berhala dan dengan melakukan perbuatan cabul. Demikian juga ada beberapa orang antara kamu yang mengikut ajaran Nikolas. Ayat 16. Oleh itu, bertaubatlah daripada dosa kamu. Jika tidak, aku akan segera datang kepada kamu dan melawan semua orang itu dengan pedang yang keluar dari mulutku. Ayat 17 yang terakhir. Jika kamu bertelinga, dengarkanlah apa yang dikatakan oleh Roh Allah kepada jemaat. Mereka yang menang akan aku kurniai mana yang tersembunyi. Aku juga akan mengkurniai setiap orang daripada mereka seketul batu putih. Batu itu ditulisi nama baru yang tidak diketahui oleh sesiapa pun, kecuali orang yang menerimanya. Jadi pagi ini kita punya ayat emas adalah tercatat pada ayat 17. Aku juga akan mengkurniai setiap orang daripada mereka seketul batu putih. Batu itu ditulisi nama baru. Jadi memang kita semua ada nama kita sendiri. Mungkin ada nama kecil, ada nama yang diberikan oleh kawan-kawan. Jadi memang nama saya Chan Choong. Sejak dulu ada orang katakan saya Uncle Chan, karena saya punya nama Cina belakang adalah Ang. Jadi selalu mereka panggil Uncle. Jadi biasanya memang ada orang suka nama kamu, ada orang tidak suka. Dulu memang saya sangat rendah diri dengan nama saya. Tapi sekarang saya sudah terima dan saya bersyukur untuk nama yang diberikan oleh ibu bapa. Jadi pagi ini dengan cerita yang tercatat di sini, saya akan menggunakan pertemuan harian untuk berkongsi dengan semua. Dan cerita pada pagi ini adalah seperti demikian. Ada orang mengatakan bahawa kita ada 3 nama sepanjang hidup kita, iaitu nama yang diberi oleh ibu bapa kita, nama yang diberi oleh orang lain, iaitu reputasi kita, dan nama yang kita berikan kepada diri sendiri, iaitu karakter kita. Nama yang diberi oleh orang lain memang penting, kerana nama baik lebih baik daripada harta yang banyak, dikasihi orang lebih banyak daripada diberikan perak dan emas. Ini tercatat dalam Amsal bab 22 ayat 1. Tetapi, walaupun reputasi itu penting, karakter lebih berharga. Ada satu nama lagi yang lebih penting. Yesus memberitahu orang Kristian di Pergamus bahawa walaupun reputasi mereka diburukkan kerana ada beberapa orang mengikut ajaran palsu, tetapi Tuhan menyediakan nama baru di syurga bagi mereka yang melawan dan mengatasi cobaan. Mereka yang menang, aku juga akan mempunyai setiap orang daripada mereka seketul batu putih. Batu itu ditulisi nama baru.
yang tidak diketahui oleh sesiapapun kecuali orang yang menerimanya. Ini tercatat dalam ayat surat Wahyu 42 ayat 17. Ada nama yang baru. Jadi kita tidak pasti mengapa Yesus berjanji akan memberikan batu putih. Adakah ia hadiah untuk kemenangan? Ataupun tiket untuk menghadiri zaman Mesias? Mungkin ia merupakan suatu kaedah pengundian juri pada zaman dahulu untuk membebaskan bersalah. Kita tidak tahu. Bagaimanapun, Tuhan berjanji bahawa nama baru ini akan memadamkan kita. Kita boleh lihat buku Yesaya 62 ayat 1-5. Jadi, reputasi kita mungkin rosak. Dan karakter kita mungkin kelihatan tidak dapat berubah. Tetapi tiada nama yang dapat mendefinisikan siapa kita. Panggilan yang diberi oleh orang lain tentang anda ataupun panggilan anda bagi diri sendiri itu tidak penting. Yesuslah yang mengatakan siapa anda. Hiduplah dengan nama baru anda. Jadi ini adalah dikongsi oleh seorang saudara yang bernama Mike Wickmer. Jadi dua soalan untuk kita renungkan. Sama ada kamu bangga akan nama kamu? Adakah reputasi anda sepadan dengan karakter anda? Saya ulang sekali lagi. Adakah reputasi anda sepadan dengan karakter anda? Memang kita harap kita punya reputasi sepadan dengan karakter kita. Saya pun ada harapan demikian. Tapi dalam zaman yang penuh dengan kejahatan ini, kadang-kadang mungkin kita dikutuk, kita nama kita diburukkan. Jadi tidak apa. Yang paling penting adalah macam mana Tuhan melihat kita. Apakah identiti kita ataupun status kita di hadapan Tuhan, bukan pandangan orang lain. Yang paling penting kita tahu kita adalah anak Tuhan. Kita adalah putra-putri. Jadi hargailah diri sendiri. Jangan berputus asa. Jangan melepaskan nyawa diri sendiri. Terus hidup. Pasti ada rencana Tuhan dalam hidup anda. Jadi soalan kedua. Sejauh manakah karakter anda mencerminkan diri anda sebagai seorang Kristian? Saya ulang sekali lagi. Soalan kedua. Sejauh manakah karakter anda mencerminkan diri anda sebagai seorang Kristian? Jadi bagi saya sendiri, sebagai seorang Kristian dan juga sebagai seorang pastor, itu sesuatu yang sangat penting. Kalau saya sebagai seorang pastor, saya malas, saya lambat, saya tidak mengawal diri sendiri, cakap sembarangan, ataupun hubungan saya dengan isteri tidak baik, ataupun kalau saya bercerai, memang tidak dapat saya melayani sebagai seorang pastor. Memang tidak dapat saya memberikan ajaran ataupun berkhotbah di atas mimbar. Jadi ini sesuatu yang sangat penting sebagai seorang pastor. Ini karakter saya akan menentukan macam mana kuasa pengajaran saya. Jadi saya harap dan saya hanya dapat bersenang kepada Tuhan lah. Sepanjang saya melayani, karakter saya dapat mencerminkan saya sebagai seorang Kristian dan juga sebagai seorang pastor. Jadi, mari kita sama-sama ambil masa untuk renungkan tentang dua soalan ini. Adakah reputasi anda sepadan dengan karakter anda? Dan soalan kedua, sejauh manakah karakter anda mencerminkan diri anda sebagai seorang Kristian? Kalian boleh ambil masa untuk merenung di hadapan Tuhan sebelum kita menutupi sesi perkongsian pada pagi ini. Okey, mari kita sama-sama berdoa. Bapa, aku percaya bahawa aku adalah siapa yang Engkau katakan. Tolonglah aku hidup sebagai anak-Mu. Tolonglah kami semua supaya kami menghargai nama kami yang diberikan oleh-Mu dan teruskan hidup dengan berlimpah-limpah dengan identiti yang diberikan oleh Anda. Terima kasih Tuhan kerana Engkau mendengar doa kami. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amin.